Amo namabati. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV, dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo and more for 450 per month. Sana rende omwancho omorigereria o Getembe TV bwairire buya rituko eriga ria Jumamosi chitariki na ikomi na isano motienyi oyo ikomi na rimo. Karibu sana ase ekeonga chinsa inye chia bono omorogoba. Inche nkorokwa Matilda obaigwa Veni Nyaboke okoenekeria aya iga korwa ase omonwa bw'ebimanyererio. Ekero togochaka ekionga, omwancho omorigereria oyore omokonyi bw'omorai ase ekiama gia Jubilee, omosike Doctor Fred Matiang'i, nigo bono anyare koboria abarai be chikanisa bagenderere kogorora eserekari chingaki chionsi ng'a nonye bono yarorekane buna eserekari teri gotegerera chinkwana gose okoboria kw'abarai b'ekanisa. Nigo ayakwana iga korwa ase chinsemo chia Wamunyoro egotoka ime y'ekaunti ya Nyeri, chingaki Pastor Dorcas Rigathi arenge goakwa amaguta koba omoreverend. Naboigo nekero Doctor Fred Matiang'i anyara koboria abarai bonsi bare abisi banyare kwenekia buna bategereire gose banyarire koigwa eriogi ri'ekanisa buna enchera eyemo y'okoenekia oborai obuya aiga ase ense ya Kenya. Your Excellency, I will obey you. We will not speak politics today, but let me say one thing only. The whole of this week, we have listened very carefully to how the clergy have addressed public issues in this country. Uh, my personal experience is that I've interacted with some of these wonderful people here. And I normally tell people, for us in the secular world, these are very dangerous people because whereas we are going to look for votes from all these people, these ones are ordained by God, and when they speak, we had better listen. And I want to ask our national leaders, His Excellency, our President and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country. I saw a very strong statement from the Conference of Catholic Bishops. The Anglican Church leaders have spoken very loudly, and many of you have spoken loudly. Those of you who read the Bible more oftenly, probably more often than my friend Mithika Linturi, know the fate of those leaders who do not listen to the voice of God through the clergy. And we know what has happened to countries when we do not listen to our ordained men of God. You are the voice of God, you are the conscience of our country. I pray that our national leaders, please listen to the voice of God that is coming from the clergy. They are speaking on behalf of our people, and they are articulating the pain, aspirations, and wishes of our people. Finally, for those of us who cannot preach like Paul, who cannot preach like Reverend Dorcas, those who belong to that could include me and Rigathi and others here who cannot preach, our responsibility is to hold up the hands of the prophet. So Mama, I think, let me promise with the permission of my elder brother here, His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, utatutafutia nafasi quietly, wale ambao hatuwezi kuhubiri, so that we can come and raise up your hands as you serve these widows and these wonderful people. Mwanche omorigire omojumbe o West Mugirango Mosike Stephen Omogaka nigo bono anyare koboria abanasiasa baria bakobwaterania eyunivasiti ya Nyamira ase siasa chiabo banyare gwetanga korwa ase eng'ana eyio. Naki ratebire buna eserekari ekero yaimogetie egetambokero giokobeka Eyunivasiti eyio ase chinsemo chia kiabonyoro nigo ebwenerete koba gekendererete koagachwa. Naboigo ne chingaki echio nigo aborire abasae banyare gwesokia ase obonge erio kobeka gose korigia amabaga ase omoroberio bw'eserekari goetera ase ekeombe keria ki'abanyanyimbo National Police Service kwerikia buna abanyanyimbo gose mbanyore emeremo ase amatuko are bosio. Abwo abwo Batagete koraboria abarai batagete ebirogo, abwo konya babwate emeremo y'eserekari ere emenene. Inchuo ng'ora ase amang'ana ye University ya Nyamira ase twanyerusirie ng'are. Abamwarenge oo momanyete eki mwakorete ne university eyio. Gese omweshimiwa gavana Nyagara mominto aruete oboremo ki abonyoru e university erosigwo korwa Eldoret mokoreti kende. Bono iga ekero twachire twanyarire twaansire esafari yokoagacha e university ya Nyamira goansera ki abonyoru na kogenda gochia chinsemo chinde. Tari masikani ekero mogotenoka gotebia abanto ng'a gazette notice teiyo. Eyunivasiti ya Nyamira iga ere branch ye university ya Kisii ekorera eyunivasiti eyio goika ebe eyunivasiti ekorokwa Nyamira. Igo okogazetia eyunivasiti ya Nyamira etarachinererwa etware amagoro, omwana agakogenda esukuru rituko abiarwa, eye egodemonstrate ng'a abanto mbare batemanyeti, batamanyeti amachiko, batamanyeti enchera eyunivasiti ekorosigwa. Inche omochumba o West Mugirango, oyio ore ase omostari omotwe y'okorera na kobwatisi na gosiira namagama eyunivasiti ya Nyamira erwe ase orosagia rwa Kisii ekero twetenenere. Igo ngotebia abagusii baito ng'a nabang'aini more mobaise kong'ainwa. Mobaise kong'ainwa nabanto batatokonyete konyora eyunivasiti eyio ekero babwate chinguru. Mpaka bagatusiekera nonya ne egiosiki kie university twabwate. Tiga Nyasae atokonye university eyio ya Nyamira ekorerwe ne university ya Kisii etware amagoro aye, etware chinsegi chiaye, etware echarter ye university ya Nyamira. Nayio ngoikerana are, egekogera ase ebudget nkobeka tore chietaneti 3 billion shillings chigochia koagacha euniversity ya Nyamira egere emanye koegwa echarter yaye yetenenere. Nigo ntagete goakera ekegambero ekenene gi'ense ng'a mbuya mono ase okoigwera na korusia ororo einjunction babegete y'ogotenenia okorika kwa abasae baito koba abasikari ba polisi. Ekiina eki konya kiagambirwe kiaerire, naende machiko y'ense tari gwancha ng'a ekegambero naende keigore efaeli ende y'ekiina ase ekiina ekoti eyio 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 yakwaneire yakorire yasiekire efaeli eyio. Nabakeire ng'a mbuya mono na koboria abasae baito baria babwate erang'o y'okoba abasikari Kamoranche morosie amasakara aino rituko bakorika ase chinsemo ao mwe mwe mwepresentie egere naintwe tonyore eshare y'amabaga aria toire y'okorikwa ase abasikari. Abwo abwo. Mwanche omorigere gotigara ime y'ebunge ya West Mugirango, omojumbe omokoro bwe chinsemo echio, Mosike Vincent Kemosi magega y'okobwatoka chinkwana buna esukuru ya Busianga tichieti konyora chibasari goetera ase ekegancha kere kia NGCDF nigo bono oyore omomaneja. O CDF ase constituency eyio omanyekanete buna Samson Nyaberi anyare gwesokia na goteba na koorokia boigo amarisiti naboigo chicheki chikoorokia buna aborokigwa bagosoma ase esukuru eyio ya secondary mbanyarete konyora chicheki naboigo nekero batebire siasa buna eyio tebwenereti gokwanwa ekiagera aba aborokigwa ase chinsemo echio mbanyorete amarube gose mbanyorete chibesa echio neri ng'a abande mbaraba bakonyora Chicheki echio goikera abwo nigo korende nigo atebire ogwanchereria nkoiyo ase okoenana chibasari buna aborokigwa bonsi mbabwate ribaga rireng'aine. Mbuya mono, inche ase amarieta nkoruku Samson Mayaka, inche na omomanager bwe constituency yaito ya West Mugirango. Igo nachire iga iga ofisi rero, ase eng'encho y'amang'ana naigwete ase amatanga gosiango igoro, igoro korwa ase omochumbe orenge ororo, omochumbe Kemosi, mweshimiwa Kemosi, are goteba ng'a mweshimiwa Steve taete bana chibasari ase omwaka oeta. Igo igo nataka kotebia abanto baminto ng'a mweshimiwa oito Steve Mogaka Naruete chibasari ase chisukuru chionsi chia West Mugirango, aba ne chisukuru chinde chitoetanaine na Kenya engima. Abana baria baroo so long as ng'a mba applied gocha ofisi. Igo ntagete goteba ng'a omweshimiwa naruete chishilingi chiarenge 44 million ase abana bonsi pi. including na abana baria bare ase omoroberi bwe scholarship. Igo ntwabete shocked igoro ekero amatanga Busiango omochumba orenge ororo okoruka Kemosi atebetie abanto ng'a mweshimiwa Steve oyio ore omochumbe oito ng'a tarueti besa iga aria Busiango. For the record igo ntagete gotebia abanto baito ng'a Busiango nambo nde iga iga, iga ofisi bono iga, nimbwate risekara riria tokorikerwa korwa ase eschool rikorokwa acknowledgement, igo ndoche chibesa twarwete ororo chiarenge 380. Meaning ng'a abana ba applied bonsi pi mbanyorete ebursary. Chiaruete ororo buna morigereretie baria moroche, moroche maiga, chibesa ntoruete nonye na amarisiti ya abana abwo bonsi pi baetwe bursary noo are iga iga, ne chingaki totaranyora toire abana abwo bakore ki? Baegwe amarisiti. Naboigo okoirania chinsemo chi'ecounty ya Nyeri, omorogi bw'oyokabeire omokonyi bw'omoraia bw'ense Pastor Dorcas Rigathi nigo bono rituko ria rero anyara gotianigwa koba omoreverend ase omoyega omonene onyara gokorekana ase chinsemo chia Wamunyoro ime y'ecounty eyio. Abarai ao korwa kobua mono korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari nigo banyara goikerana ase chinsemo echio Nekero bono banyara komotogia na goteba buna nigo abeire omorandia gose nigo abeire gagotwara ribaga rinene ane mono ase ogosegeta oborai obuya ime y'ense ya Kenya. Egati y'abarai baikerana aroro ng'amo na omowaziri omokoro Doctor Fred Matiang'i, omosike Kalonzo Musyoka, naboigo omosike Eugene Wamalwa na egati y'abarai bande banyara goikerana ase chinsemo echio. I stand here to thank God Almighty. I'm so grateful to Him. I don't know what I can say, but I want to say to my God who created me, loved me, sustained me, and now He is calling me to higher calling. I want to say thank you. Jehovah God, I am so thankful. I want all the men of God to stand. The ones who came before I can offer any speech. I want you to stand because I need your prayers. All of you who have come, bishop, pastors, prophets, apostles, archbishops, and those who serve in the vineyard of God, as you stand there, I want us to go before God to thank God together with our fathers of faith and the ordination council. I am so grateful And all I can say is that first we thank God for what He has done and what He is going to do, because I believe He's about to do a great thing in this land. Let me take this opportunity to congratulate Reverend Dorcas Rigathi, Her Excellency, on the very well-deserved elevation as Reverend, again on behalf of our family, HECO, Reverend Dorcas, and with your new status, more work, more responsibility. Usisahau sisi, mimi na vijana, watu ya familia. Today is the only day for the last 20 years that I'll have a microphone and not talk politics. Leo hakuna siasa, no injecting, nothing. Si ndio? Tumekubaliana, this is a very momentous occasion for Reverend Dorcas. We don't want to mess it with politics. Si ndio? Ndio ikae kama sherehe ya maana. Tusiichanganye na siasa. I know many people will be disappointed, but pole. There's something God is doing today in Wamunyoro for this country. And I believe this country will never be the same again. The humility that our sister has shown, when I first met her, Ndugu Riggy G, I was strongly in the opposition. You were in government. Today, we are not talking politics, and I really want to really agree that this is a very, very important occasion for Madam Dorcas and the family and the clergy and everyone else that is here. So, Reverend Dorcas, kindly, on behalf of my family, on behalf of the Meru people, on behalf of the Council of Njuri Ncheke, I bring the message of congratulations to you for being called to this position. Na korwa chinsemo chinde omogavana bwe kaunti ya Trans Nzoia Mosike George Natembeya na boigo yore omoriki omonene ase ekiama gia DCP Mosike Cleophas Malala nigo obarorekanire gotwara okong'usanana igoro y'ekiama keri kerache koba kegotwara chinguru kegima ase obochori oboke bore bosio ase chinsemo chia Kisa East Ward gotoka ime ye kaunti ya Kakamega ase orogongo rwa Western. Natembeya nigo bono anyarire kobora buna ekiama gia DCP kiaye Rigathi Gachagua nigo kebwanete gotwara chinguru gose gwakerwa ekoko ase orogongo rwa Mount Kenya korende tari Western. Eng'ana omosike Malala anyarire komomocha na goteba buna nigo atumire ne serikali agochia gotorana omorembe ase orogongo rwa Western naboigo gosarania chikura. Sisi na Riggy G tulikubaliana yeye ajenge mlima, mimi nijenge Western. Haiwezekani kwamba tukue na candidate wa DCP hapa. Hiyo ni uchapulizi, hiyo ni ukora, tuwezi kubali. Ama namna gani watu wetu? Candidate wa DCP asimame kule, candidate wetu asimame hapa, tukue strong au pia ukue strong, tukutane kwa meza ya wanaume. Sasa iko maneno inafanyika hapa. Serikali imeenda ikaona kwamba tunaenda kushinda hii viti yote, imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda Chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite. Sasa George Natembeya leo amekuja hapa Kisa East, ametoka kule Trans Nzoia, ati anakuja hapa anataka kutugonganisha sisi watu wa DCP na watu wa DAP. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? We want to tell George Natembeya, wacha kutumika na NIS kugawanisha United Opposition. Amekuja kunichokora leo hapa Kisa East ati ndio mimi nikasirike nisiende kuwasaidia kule Malava, alafu serikali ishinde Malava. I want to commit here that George Natembeya hata akuje hapa Kisa East, I am still committed kusaidia DAP Kenya ishinde kule Malava. Mwancho morigereria ekiama gia ODM nigo bono kegochengera emiaka emerongo ebere omoiga obeire gokogenderera aria ase ekaunti ya Mombasa. Nekero bono goikera emerogoba ya bono bagendete gotwara egeikaro gose bagendete gosanga bene baka nonye nomorai bwense omosike William Ruto. Korende ase omogaso rero ababwatani bekiama ekio nigo barorekana kobwatoka Chinkwana chintindi kobua mono abare ime y'eserekari gose baria bagokora emeremo n'eserekari yaye omosike William Ruto naboigo baria bagendete koyambereria eserekari kegima. Omorikito Samienda natwariganirie oro. Ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwengine kusaidia kusaidia ku, kuendelesha hii broad based government. Chitariki buna echia rero omotienyi oeta, nigo omorai bw'ekiama gia ODM omosike Raila Odinga asiretie obogima bwaye. Ogokwa kwaye nigo bono kwaretire eburukano enyinge ase ekiama gia ODM. Haya, tuimbe tuimbe hiyo, sikia ati nini? Rero nerituko ria gatato ekiama eki gokora omoyega bw'ogoikia emiaka emerongo ebere ime ya Mombasa. Nigo yarorekanire maiso marore ogotaigwana kogendete kwenekigwa ase ekiama eki goetera ase chinkwana chi'abarai. Hiki chama kikuzaliwa ya kusema ya kwa wengine ni bora kuliko wengine. But today we're seeing that coming together is actually better for us. Instead of us in our own corners crying by ourselves there, mtu mwingine analia pale, mtu mwingine analia kule, this is better for us. But I do not know whether I am happy or whether I am sad. But I must also say here today, I defended my party kwa damu, kwa nguvu, kwa hali, kwa mali. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tafadhali heshima irudi. Hatuwezi weka chama katika mnada kwa pesa ndogo ndogo. Abarai kero batena gokwana ime ya Mombasa, chinkwana chiabo nigo chianekia ogwatananekana. Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata babu ametosha party leader. Haya. Tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Asante. Bila babu tabu. And therefore I want to speak to the people of ODM that you must respect your leaders, but we must also accept that Raila taught us to go to the street when it is necessary and go to the boardroom when it is necessary. Hiki chama vile mwenzangu Ososi amesema. Mwanche omorigereria ase oroboti oro notogokorera ekeonga chinsa enye chia bono omorgoba korende ekero bagendete gochengera emiaka emerongo ebere ase omobagani oyomo ime ye county ya Mombasa gose omobagani o Sarova nigo bono nonya omorai bwense omosike William Ruto anyara kobera gosoa aroro naboigo kosanga nabarabwo ase emorogoba ya bono. Ayo nogendere koyanyora ase enchera eng'ikeranu buna ebiro bigendete kogenda gose nonye goetera ase emetandao yaito ya ekerero. Nchinguru kwa Matilda Oboigo naboigo Beni Nyaboke korwa ase ebimanyero nere Mike Wills na matundura bagokoretera chibicha neriogi ase enchera eng'ikeranu. Genda gotwara ewikendi ere entorero kegima kobua mono toeba kogendera kobwatia emeroberi ya Getembe TV. Obotuko buya. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi yiga ase eduka yiga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. And strikes. Oh no, he's missed! Oh no, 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 no! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cash back on Odibets. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state of the art science and computer labs. At Temiza, talents are nurtured through a variety of co curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 23 97 or 0729 65 86 59 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Shukisha!